Rajen Timung keklem kedam kechokche mate rat aphan kachongthui kachobai pen avi kachongsip abang aphan ke along kaprek arat chari asong alongle dim klongpek pon sitame song aphan nahokpikji pusi BJP mate Bharatiya Janata Party klembang Stephen Phangcho pen kedamtang Jakhongpo niphai 28 arni pherangke amei kepha pon ahut kejong padopon. Non malom social media achatai along Rajen Timung aphan All Party Hills Leaders Conference asong pen sorplot pu alamthe penang an chethang ponlo. Laso along BJP klembang Stephen Phangcho pen pherangke athengno kepachini pon ke Rajen Timung komatlo, lapen Karbi Anglong arat kechinipet akenangsot pu alamthe pherangke athengno kethan padopon. Jasemet ke neli Karbi Anglong arat atok anu aphan kapachini kangtung abang ke lahelo. Jasemet ke isi virus mate avur akrem pen kachere thek nangji aphansi neli klardak pen pachini kangtung lapen isi information kadokave ta longpet asonte pusi neli pini ako press meet kevang nangkok abang lahelo. Lasi a virus abang ke kopi a virus ma pute neli klardak pen pachinipo, kachobai, kachokai, kachongthui pen danglok bang aphan kapaduk isi a virus lo, mane avur akrem asonsi ilitum theklonglo. Lasi halaso pen kachere thek nangji aphansi neli non birta mane kapachini kangtung abang ke a virus amen ke nanglitum chini tahailo ba chini tahailo, lasi neli amen abang klardak pen pachinipo, a virus amen ke Rajen Timung helo, a virus ke. Rajen Timung alangliphan Karbi Anglong arat atum kachere akenangsot. Pima le pute alangli ke kopine kopine nangklem pipo pu amen pen keduk kelak arat aphan suri suri alakh alakh atangka vanpo chobai-idet titik. Lasi lapuson amonit mate Rajen Timung ke 420 mate fraud abangphu lo puta Phangcho sangho pen arbok pon. Lasi non Congress along le dunji sitame, ASDC along dunji sitame, ako BJP along le vang sitame, alang ke thangta li, alang pirthe thangta chini Mahatma Gandhi la poisa an chodi. Lasi party atum ta chini mek melo, laso amonit ke arat ta ave, lapen ke alangphan jongsi pondet te alang party atum ta nohokdetji pusi neli mane pachini kangtung abang lahen. Inut Karbi vo abipar keklem aphan paduk krup pen lakh 3 chongsipletlo, paduk krup lo ke. Son thakthaksi Probin Sangma 23 lakhs Bokolia aso aphan, Bokolia hala petrol pump ladak along ta alakh alakh, hala koila keklem, koila kachonghu ahut lo. Lason thakthaksi organizer secretary APHLC bang kipu Riho, alangphan ta apiso aphan pu bai rup rup si self help group, Sarpimar self help group along poisa param tanglo, lakh 5 apreng padukkoklo. Son thakthaksi party angbong Panong ta ho, Roton ta ho, lason thakthaksi dopik lakha un-e. All Party Hills Leaders Conference arat chari asong ko-an ne aningkan penta lapuson song angbong kesorplot puke ave. Bonta non Rajen Timung aphan kesorplot lake All Party Hills Leaders Conference arat chari asong aphan phurkimo asonlo. Pi apotsi sorplot ma pulote alangli ta kechokche thetan ajoklo pusi APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum ta sor nangkoklo. Rajen Timung aphan All Party Hills Leaders Conference pen sorplot aphi alangli komatne arat chari along kachepa-okdunji aphan chesik tahai. Bonta Rajen Timung aphan ason dim kechakpon ke song aphan kanohok thepikji. Athe alangli ke keduk kelak arat aphan kanghon kangjinsoponji abangphu kali. Keduk kelak arat aphan avi kachongsi pen kepadukthu musi asaisi keklem abangphu pinak. Lasi Rajen Timung ke nahok arat chari alongle dodun tame lake tangka aphan chot. Tangka si chini chot. Lasi alanglilong kachelang ari sangho atum ta kesung kephophedetji aphan kapachehelodun akenangsot puta Phangcho sangho pen jongpon. La-an alakh alakh ke poisa ke kelongjoi ke kali, anuttin ta bi vo phak lahan lo chejor chot pen, longle phelang chejor chot pensi monit atum chebirti te halaso apoisa anta chongsokdunlet paduk lang, paduk krup pulote alang kopisi dolang. Lasi neli rat aphan pachini kangtung ke Rajen Timung aphan ke nohok ta melo, ene alang 26 constituency det kali, a-state akaprek along ta alang ke 420 ba fraud keklem. Karbi atum ta Rajen aphan inghon he jinso se pute pini alang alak alak a-case doji. 26 homosti, Howraghat pen ta doji, Diphu pen ta ko-an an a-case alang kepho nangji do. Sitame kajinso, APHLC asarpi amen, amahang kelang pensi monit atum ke kajinso. News report, Karbi Anglong Live.